Сөз 15 табаға чорапчы от ұтағыр чөлігер түйеревілеті салғанар. Санатын әтті қатыр жақын сүрбе беріс күнігер. Күні 8 час 4-3 минутаға от сетімегер сақал тақсан елінің ұлыстырын тоқу ғынағыз тұхын чолықтағы оты суақ қалбыта. Өлі қайдақ барарын Зои Грасмова білісті. Электрический от сетимигер сахал тахсан элинингер районнорлык доктору 11 час устата ота сохолордулар. Бүгүнгү күнгө бул устар амма менге хаңалас татта томпо усалдан ус майя хаңалас онна чурапчы районнорга резербеттен от берилген олур. Майя аллара бестек 90 километрден ахар үрдүк үрүлөк от сетимигер бүгүргө дери өрүмөнүлөтө ытылла турар. Бул сүйүс 15 линияга табага временно чурапча майра эттен 4 бригада дегендер подрядная организация «Латоники», бригада, механизированная колонна 57-я, она якутская энергоремонтная компания. Бригин сахалы туратыга барата 6 бригады лелер. Улехеттер от линета ахар сиринен оту махарастан, оту столбаларын комуян таңан туруруга улелехеллер. Сарсыңаттан от линетын тардыга ылсыяқтыра. Бригада бидер, 6 кейхи бар, 2 3 опар, 2 монтер, оны татвесненный бен болуын. Бу линия выполнена сюжетом без линия табака чоропча. Улелехта объем мотор энергоиспытан бартан бегает там бита бипит. Он на буже опоролар бутер своя пробурис бобупут. Он из опорага. Юм была на тобу из бригады на велих джабут бегит кис бригады джем волавут бегит тобу. Дальше барюхпут билиген. Из опоровут. Булан бұғытнан өрімен үлеті Атырджақайын сүрбағыз чығылатығыр түміктен еқтіяқ. Энергетиктер нәхелейіне ғасыретелерінен бүкемге қылғы суат арақсағына тақсын сөп. Зои Герасимова, Вячеслав Санников, Александр Шадырин, Сақа телевиденеті мән қаңылас.